Taqendurt n Leqbayel yekka-d si ccbaḥa idurar n tama-agi. Yal aseggas, s lferḥ meqqren n tdukli i ttmagaren imezdaɣ tafaska-ya n tqendurt, i yesɛan azal si zman aqbur. War ass n wass-a, taddart Iḥemziyen ṭṭfen di leɛwayed-nsen i d-werten seg imezwura. Taqendurt-agi ɛzizet fell-aneɣ, nxeddem-as tafaska yal aseggas. Xeddmen-tt-id akk les jeunes-agi, teqcicin-agi-nneɣ merra. Lɛebd mi ara tt-yers d nnefs i d-irennu fell-as, ama meẓẓiyet, ama meqqret, ama d tamɣart. Taqendurt-a n ṣṣif, ur tt-ntettu ara. Jamais nettu taqendurt-a n ṣṣif. Nekkni tagi n llebsa-nneɣ zik u zik. Tura tella la différence gar zik d tura. Tura ttusunt akk ar berra. Tura ad naf tameṭṭut tersa d tama ɣer lxedma, ama lakul. A wi yufan ad teffeɣ ɣer tmura n berra. Tafaska Iḥemziyen i teɣzi n tlata wussan, d tagnit deg i d-tettuziken tqendurt n Leqbayel, s leṣnaf-is yemxalafen, d iqburen neɣ d atraren, n Buzgan, Iwaḍiyen neɣ d tamiwin nniḍen. Taqendurt n Leqbayel, di tazwara zik nettxiḍ-itt kan akka, zik ttxiḍin-tt kan akka s yiwen usaru s winat. Mi umbeɛd ttamiliyurin-tt, chaque année tetteffeɣ-d la mode, tetteffeɣ-d ttamiliyurin-tt deg useggas ar wayeḍ. La participation-nneɣ, ssawlen-aneɣ-d bac akken ad nparticipi, aql-aɣ nruḥ-d s lferḥ d ameqqran, d ameqqran imi d-nusa ar dagi. Yeɛǧeb-aneɣ lḥal. La première fois cerkeɣ dagi, cerkeɣ anda nniḍen, mais dagi c'est la première fois. Mais ufiɣ belli yeɛǧeb-iyi lḥal. Aṭas i yellan les robes kabyles, d'autres modèles, d'autres styles i yellan. Nekkni nxeddem la région Iwaḍiyen, les Ouadien. Ça fait que la robe kabyle mačči d lḥaǧa i d-inulfan tura. Ihi, d leqdic s wazal-is ay yesnernin ccan n tqendurt n laṣel di tmetti taqbaylit, iwakken yal tasuta ad tesseḥbiber ɣef uzamul-agi i irennun ccbaḥa i tmeṭṭut taqbaylit.